Risang Kaisingna Chief Minister oiringai matamda lamdam asi chingtam anigi khenaba leitaba lamdam ama oinaba yamna kanna hotnarabki haina MPCC ki President Okram Ibobina Fongdokre wafam asi Manipur gi hanigi Chief Minister Risang Kaising laikidabagi tarasuba kumon tawramga mari lainana mahagna fongdokibani laikidraba Risang Kaising gi mafamda haika laika tamdunei kai kumnabu utkiba tawramaduda MPCC ki President Okram Ibobi CLP leader Kaisa Megasandra CWC member Gai Khangam Amadi party ke luchingba kaya susaryaki Manipur Pradesh Congress Committee MPCC le Sinduna BT Rote leiba Congress babanda pangthoki ba thoramaduga mari leinana MPCC ki President Okram Ibobina hai laikhidraba luchingba sina lamdamasi amata oina tangdu laita ba amadi chaukhotpa lamdam ama oina ba honaramki Mahak lamdamasi ki mahut sinduna parliament saru yakiba ahanba mishak ama oiba khangnatana Manipurda matam khwaidagi sagna Chief Minister oikiba luchingba mani Mahakna Chief Minister oiringai matamda lamdamasi chingtam anigi khenaba leitaba lamdam ama oinaba yamna kanna honaramki Naga amasung Kuki furup anigi maragta thokiba irangi matamdasu luchingba sina district ta koina chatuna tangdu leitabagi paujal sandoki amadi Manipur kaiba yaroi haiba wakalonga loinana thabakaya tawramki lamdamasigi damaka thoktuna honaramba luchingba sigi aroiba mathau mangamde masagi pokna famda pangthokpa phangkide hainasu mahagna makhatana fongdoki Manipur kaiba yaroi Manipur singtam amatani madugi apun base kaiba yaroi haiba maduda yaningda bani khangde amani khangde magi aroi bo mi kuttam hauda magi leidraba haksang bo magi pokam district magi pongpak leida mana pamjaram bagi matukina magi thawai yaudra haksang bo mafamda poloi bo pokpak lam khidaba haibata masi karino masi na Manipur ge apun base masi kaiba yaroi haiba adugumba magi principle do madu yaningdaba mayai hoi mayam ni yaningdaba mayam leigani masi pura maksinse apoi pura kautoga let us forget and forgive haiba formula da dari sangna pambiramba adugumba mayam do apoi thabo oina wanthomna na bhamna apoi tungda horiba generation sing mayam na haron mayam mana pambiramba ideology principle do madu daida apoi na thabo pangona da